Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di minggu estomihi, ima minggu tanggal 2 Maret 2025, na tersurat di buku 2 Musa bidutulu 4 ayat 20 sia rodi ayat 35. Dohot topik ni minggu papatarhon sodang ni hamuliau ni Jehovah, menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Hujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata. Jadi di natuati si Musa siad dolok Sinai huhut patiup-tiup na dua lei panidangion di bagasan tanganna di natuati ibana siad dolohi. Alaidang diboto si Musa naung marsinodang sisi ni buhinai ala naung makatai ibana doho Jehovah. Jadi dibereng si Aaron doho sudi halak Israel masih Musa hape idama nunga marsinodang sisi ni buhina gabe mabiar nasida ro jumonok tu ibana. Jadi di jauh si Musa mana sida gabe mulak nasida tu ibana. Siaron dohot sude iduk ni luhutani laos makatai ma si Musa dohot nasida. Jadi duk songoni Roma jumonok sude halak Israel gabe dipatolha si Musa ma tu nasida sude hata na pinabuani Jehovah tu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tolhas hatai di hatahon si Musa tu nasida di bahem masada pakukupi tu bohina. Alai molo masuk si Musa tu adupan ni Jehovah naing makatai dohot ibana di pasisi ma pakukupi pai maruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana di hatahom matuhala Israel hata na tinonahon tu ibana. Jadi di ida halak Israel ma buhini si Musa pola marsinodang sisi ni buhini si Musa. Gabe di pasuang si Musa ma pakukupi itu bohina pai masuk ibana muse makatai dohot Jehovah. Ima hatani itu hata di hamu aka dongan saha porsiaun dung jinaha turpu jamitaon pinomat adong matulu hal nanaing dohonon na tuhita na parjulu ima parjupangan dohot Tuhani mabuan hamu baun dohot hai baruon di ngolu. Mubado bohini si Musa dung pajupang dohot Jehovah di dolok Sinai ditiki majalo hatani debata dohot patiki ibana. Atik pe dang disadari si Musa hamu bauni dang disadari naung muba bohinai didok. Tumak kasita jaha di ayat 20 sia. Alai dang diboto si Musa naung marsinodang sisi ni buhinai ala naung makatai ibana dohot Jehovah. Tidaklah ia tahu bahwa kulit mukanya bercahaya oleh karena ia telah berbicara dengan Tuhan. Hamu kadongan macadinggan beritaun sahatu hita parjupangan dohot Tuhani ikon mabuan hamu baun dohot hai baruam manian di bagasan ngulu ni sasa halaki. Omahu pikir sada pesan nanaing dohonon natu hita marhite berita masayate. Songo si Musa napajupang doho Jehovah di dolok Sinai gabe marsinodang sisi ni bohina mukanya bercahaya. Bohado hia hita tutu diaka parjupangata doho Tuhani. Molo si Musa nak kining gabe marsinodang do sisi ni bohina dung pajupang dohot Tuhani. Molo di hata Indonesia di do mukanya bercahaya. Adong do tutu hamu bau dihita dia kapar jupangata dohot Tuhani manang laos hok do congo-congoni.
Jadi molo talapati manang taauhon parjupangan ni si Musa dohot Tuhani tu parjupangata dohot Tuhani di bagasan partikian waeng. Bohatu tu adong do namuba baik secara fisik juga di bagasan pernguluan secara totalitas. Misalnya dung martangiak ko boha lampos doroham manang lamlomos do. Ayadong do dinadeba sayhira naso marnosad do tangiangi di dirina. Nunga martangiang niani bana alai soina ma biarna. Soina ma lomosna. Soina ma ganggu ni rohana. Hape molonunga martangiang ba ikon lampos do roha ate. Isarana rupani tatangyak ma yanakota diaka pangaratuani. Ramoti matuhan yanakokih yanakon nami homa nama jagai amin danita ma rupani ditangyangi hape tokin nai nunga di telepon anak nai dungi didok ma songon nalo mo sawama ima didok rupani tu geleng na buasa dope lomos rohata te buasa dope lomos rohana ay nunga di pasahat nunga tapasahat tu pangaramotion ni Tuhani. Harusna ikon lampos manian rohata, ikon lampos manian rohana. Ayang gotong do lomos rohana, lomos rohata, hape nunga tapasahat tu Tuhani, dia matutu lapatan ni namartangiangi nakiningan. Ima jurupani contoh na mekmet. Jadi molo nunga tadok tu Tuhani, ikopos do rohata disi. Ay molo nunga tadok amin, ba ikopos do rohata. Sau songon na tadoki. Boha mubado bohita dung mulak marminggu manang dung mulak partangyangan manang hok do songoni dangadong na muba ia sui gabe sebalik na marminar-minar do bohina adong do rupani keceriaan molo si Musa nak kiningan mukanya bercahaya duk pajup pangibana dohot debata. Isarani halak na buramangan holasai mangan da mamitor tigor du tiangi di ida apalagi molo sai mangan mamitor radimu se jisam suate dua tulu opati adorak sui nunga balik tiangi di ida ninna da olo do tabigi songoni rupani alani malena ay nga balik puak tiango kuide inna marputar tiangon nina alai begitu mangan begitu nasida marsipanganon itor hirana mulak muse tiangi jongjong songon nasomal biasana sai mangan sasahala mamitor marnia do ideu bohinayate boha songoni do tong dung bulak gereja ia sugui gabe lamso niatu sarupani laho nak itu gereja sada dope keruta di kening nai hape dung mulak sian gereja gabe tabba dua gabe tulu na bohado na sutabudo kori na pamaul hudu jamitai dicerna kanolo do songoni si malolong na do na bermasalah alai olo do jamita ni parjamitai di salahon manang na adong do na asing rupani faktor na asing. Hamo kadongan molonunga pajupang hita dohot Tuhani baik marhite parjupangat tadi aka parmingguan siganu minggu manang parjupangat tadi partangyangan sektor lingkungan wek manang parjupangat dohot Tuhani marhite partangyangan pribadi tai ba ikonadong manyan hamu baun dohot hai beruon dingulit tabiate songo si Musa natabigi di bagasan turpuk jamitawon. Nian gudang dupe inganan parjupangata dohot Tuhani. Dakola ditiki marminggu, ditiki partangyangan dohot ditiki martangyangate. Manang di dia pehita pajupang dohot Tuhani, bah ikomu bama nian nguluta. Dadaholan pardo pahata na ikomu ba manang sisi ni buhitai songo si Musa na diberitahu di turpukon. Alai tu makas dope hamu bau di pangalaho, hamu bau di pikiran dohot parrohaon. Jadi adong
hai baruon odo na hinalomohon ni Tuhani sian hita ganup. Imana parjolo na paduahon totu na boy tabutihi siat trupukon bah unang tabunihon manang unang kukupi sodang hamuliau ni Jehovah na adong dihoi. Jadi molo tapai huti nak keningan pajahau di trupuk jamitai sahira na ditabuni hosi Musa do sodang hamuliau ni Jehovah na sahatu ibanai maradupo bangsoi. Totu tuhi tape nunga sahat sodang hamuliau ni Jehovah. Idu asa didok di topik ni minggu tai papatarhon sodang ni hamuliau ni Jehovah. Menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Sian pangatusionon bah totu bah ngasahat tuhita sodang ni hamuliau ni Jehovah. Alani tugas tado papatarhon sodang ni hamuliau ni Jehovah tu sadok portibion. Dada sita buni honotai alai si papataro dui tu saluhutna. Asa sudi rupani mapersaulihon sodang ni hamuliau ni Jehovah. Sodang hamuliau ni Tuhani dada hola didiritai alai iko sudedo taruli disi. Alani unak kukupon pakukupi laho manabunihon sodang ni hamuliau ni Tuhani. Akadia dui pakukupi sodang ni hamuliau ni Tuhani. Ra boy dui di bagasan rohata ate. Boy dui di bagasan pikirata. Boy dui di bagasan ate-ateta. Boy meragam na boy makukupi sodang hamuliau ni Tuhani di bagasan diri tabe. Jadi songo si Musa nakiningan sahira na dihukupi ibana sodang ni hamuliau ni Jehovah nasahatu ibanai gabe hirasubui sipata bangsoi marnidasa. Na patuluhon na naing dohonon na tuhita marhite turpuko totu mardomu tu napadua honi ba tapasidik ma akapangalaho na mga bati hapapatar ni sodang ni hamuliau ni Tuhani. So natado digijang nakiddo pasisi ma akapakukupi na adong di rohami di pikirami doho na adong di ati-atimi na adong di ngulumi pasisi mai di turpuk epistelipe nunga tapatorang ima na di 2 Korintus ayat 12 sahatu bidu 4 ayat 2 aka pangalaho na berpotensi mangabati hapapatar ni sodang ni hamuliau ni Tuhani isarani rohabia rate ganggu ni roha ido didok di episteli baru pakilalaan naung loja tawar hati. Jadi pinatorang disirupani aka natawar hati biasana gabe magodo pakirimanna, magodo pengharapanna. Jadi sayarong do rupani pakilalan ngaluja iba, ngasorat iba ninna. Jadi unak sanga adongi ai ido sada nabui makukupi hapapatar ni hamuliau ni Jehovah. Bahkan didok disi na mungkin berpotensi laho makukupi hapapatar ni hamuliau ni Jehovah ima hatakangon ni rohai molo di hata Indonesia didok pikiran yang tumpul takang ngatakang jugul muse jeng-jeng muse jogal muse isi masudi alani ikut sai tapasiding doi tapasisi mai asa unang mangabati di hapapatar ni sodang ni hamuliau ni Tuhani. Jadi tuhita pe dang hukup apalagi tuaka nahumalia kita. Atong jadi mahita si papatar sodang ni hamuliau ni Tuhani. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami sai paurat tomai asa di perbuih katami perbuih na dengan perbuih na tonggi jala anggiat gabe taruli aka na ubigesa mauliate mariho Tuhan marhiti Yesus Kristus martangiak kami tuho amin.